Belanya hambai sini media takut sono, tai joto hasteni rangsang ni takut deh sono belai ke khani belai hamzakma tai coba ni cibai. Sini norok nuk tong hana o jagawo sini o YTF ni kaisa mega youth gathering program. Om program ni bagai sing Gurumani Stadium mandayo, sing Mia ni sibi tabu jora tai khana sini program 19 November 2022. Sing o Panda sini climate engkau sini haste ganang syarat joto youth dong sing ojagawo hansa klainai sini buba grano sing teo fan krak klainai sini buba grani je demand je ideology gada ti pralen abuno sing debo sing bal baksa ke khorang baksa klainai sini buba grano sing teo fan krak klainai agami dino sini sara 12 লক্ষ 13 লক্ষ ti prasark no kaisa permanent settlement abong sini separate state othoba sini gada ti pralen ada bino nahar mungno naharnya sing tini o program ruajinan bukan tangi tongo nani salo norotnogi mane kena haste ganang kabang ma sini sikara phanthong najak o mandai Gurumani Stadium no haduli bai ke dum sarwoi nai khorang baksa khlainai sini gada tipran a chobani khorang no sini o Agartala simia Delhi porjonto khorang songnai jak sikara joto daw phanba sajak joto thanchang laijak